cerita tentang apa ya? Sebelum cerita, sini teman-teman kita duduk bersama. Teman-teman mendengarkan Ustazah bercerita ya. Oke, duduk. Sebelum kita bercerita, kita tepuk dulu biar semangat ya. Tepuk semangat. Oke, alhamdulillah semuanya hari ini ceria dan juga kabarnya juga baik. Nah, di minggu ini tema kita itu tentang tanaman ciptaan Allah. Nah, tanaman itu yang menciptakan siapa teman-teman? Allah Subhanahu wa Ta'ala pinter. Nah, di hari ini subtemanya kita itu belajar tentang tanaman hias. Tuh teman-teman, tanaman hias itu ada banyak jenisnya. Nih kita lihat dari buku yang Ustazah bawa ya. Nih, ada berapa macam kita hitung bersama ya? 1, 2, 3, 4, 5. Nah tuh di sini itu ada banyak macam tanaman nih. Yang pertama yang paling bawah ini Ustazah punya bunga, punya gambar bunga. Bunga ini namanya bunga sepatu. Bunga apa teman-teman? Bunga sepatu, pinter. Bunga sepatu ini berwarna merah. Kemudian ada daunnya. Daunnya berwarna apa teman-teman? Berwarna hijau, pinter. Coba kita berhitung yuk, ada berapa daunnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wah, ternyata daunnya ada 6. Oke, kita pindah ke paling atas. Kalau di atas ini ada tanaman apa ya? Tanamnya hidupnya biasanya di air. Nah, betul. Ini namanya bunga teratai. Bunga apa teman-teman? Bunga teratai, pinter. Nah, teman-teman, Ustazah mau tanya kembali sama teman-teman. Tadi bunga sepatu warnanya apa? Merah. Merah, wah iya benar. Teman-teman semua di sini memperhatikan. Bunga sepatu warnanya merah dan daunnya warnanya hijau. Wah, ternyata teman-teman hari ini hebat sekali. Ketika Ustazah menanyakan